চাবি তো। জংঘলতে পাইছে, জংঘল কাটা টাইমতে পাইছে। এইটো ঠেংটো একটা আছে আৰু ওপৰটো চাবি। দুইটা মাথা হ'ব, মাথাটো কাটি কিনে পেলাইছে আৰু পয়লা মানুহটো এইটো আছে। নাম কি আছে দাদা? Biren Hanse. Biren Hanse. বস্তি নামটো কোৱা নাই না? দে কবি না একবাৰ। Koilamati. Koilamati. Sarkangsam. Sarkangsam village, ha? চব মানুহ আছে ইয়াতে। এইটো আলাগ লগা বস্তু আছে না? এইটো চাবলৈ আহিছে। চব এতিয়াতো হৈছে যাবলৈ। আৰু নেক্সট টাইম আৰু এনেকা আলাগ আলাগ লা বস্তুটো পাবলৈ না আমি যাই থাকিব। আয়া! টাটা, এতিয়াতো ৰাতি হ'ব হৈছে, আমি যাব দেই। কি লা বস্তু আছে? এইটো কাৰ্বি ভাষাৰ পৰা নে? অ। হান্থু। হান্থু। হান্থু বুলি কয় আৰু। হান্থু কি পৰা খাব না? এইটো খাৰ পৰা খাব লাগে। এইটো, দালি, আলু। দালি, অ। আৰু কিবা গাহৰি এইটো পেটু নে? এইটো অলপ হালিব লাগে। এইটো পুৰা মিক্স কৰি কিনে বনাই দিলে বেছি ভাল হ'ব না? হয়, হয়। চব মানুহ বি খায়? নে নাখায়? খায়, খায়, খায়। খায় না? আয়া, সাথী, চাবি তো। বেক চাইডে মানুহ আছে, আৰু আছে। এইফালে এইটো, নহয়, এইটো গ্ৰীণ পৰা এইটো এনেকাত না? এইটো চাইডে মানুহ আছে। আৰু আমি খান তো যাই আছে কাম পৰা। হয়। মানে এইটো দালি, আলু পৰা খাব পৰা চব্জি না, পাতলা চব্জি আছে। এইটো বিচাৰিবলৈ যাইছে। আৰু যোৱা টাইমতে নাই, একটা লা কথা আছে আৰু না, শুনিবি, ভাল পৰা শুনিবি। আৰু কি ক'ব, আছামিজ লা কথা পৰা তো বৰল। কি বৰল না? নে কি আছে? বৰল নে বড়ো নে কি নে, সেইটো মই বি ভালকে নাজানো। হ'লে না, এইটো বেছি ডেঞ্জাৰ আছে। হয়, হয়, হয়। আমি একদম সাত, আঠ জন, ন জন এনেকা যা টাইমতে না, একদম জংঘল লা ভিতৰতে। হয়, হয়, হয়। তিনজন লা মানুহ তো উঠিব নাপাৰা হৈ আছে। হয়, হয়। হ'লে আমিতো যেনে তেনে এনেকা যাই আছে। এইটো কথা শুনি পেলাই মনটো দুখ হৈছে। দাদাটো বেছি মৰম আছে না মই। দুখ হৈছে, অ। সেইটো। আমি এইলা হাত না, ইমান ডাঙৰ নহয়। একদম সৰু আছে। চাবি তো, মই এইলা চেহেৰাটো কেনেকা কি ভাল আছে নে বেয়া আছে হ'লে, মাংস নাই, মই এইলা তো মাংস নাই, হ'লে বি চাবি তো হাতটো কেনেকা হৈছে ইয়াতে। এইটো পুৰা চাবি তো, সেয়া, এতিয়া ইয়াতে। না, এতিয়া আপুনি গৈ কেনে, হা। গা ধুবি। Yes. গা ধুই কেনে অলপ এইটো নৰম লগা কিটো কি আছে, কাপোৰ আছে না? অ, কাপোৰ। এইটো কাপোৰ তুলা। পৰা, অ, তুলা। এইটো অ। তুলাটো না? অ, ইয়া। এইটো অলপ মুচিবি। অ, ইয়াতে না? মুচিবি, মুচি কেনে অ। এইটো কাৰ্বি লগা হানচিৰং আছে না? অ, হানচিৰং। এইটো চামুচটো হানচিৰং তিনিটা দাদা বি বেছি কান্দিছে না। এতিয়াহে এনজয় কৰি আছে। তাতে শুনি পেলাই মনটো কান্দিম আৰু হাঁহিম কান্দিম। Wow. Terika. Eneke, lekhe jao neli ning chiduk pilo. Wow. Salam puthak hai. Oh. Nangli laso pio phli phli kangjar laso ahut hedi. Mane phli phli atum vang bisi pio ba nangliphan nangchek kangdok. Mane poila to pio he moi ke bisi poson hoi ase. Oh. Eneka hoi ase na? Hoi, hoi. Acha. Bisi khan ke, mota khan karne bisi bhal pai to. Ahok lo, alam abang ke pachubai kalilo, nelitum habir anat dam mati di. Dam pen ma ekdom nelitum pen kopine pio, ajo pio to. Bai di theklongle ma chon khloi khloi le jo. Amang ke no amang ke nelitum manang chek hur hur jo, nina nani liri hadi bhari bhari le jo. Anke ahokpet abang ke neli ke jo ekdom jo angsi nai, ekdom nai. Mangso khanai. Hole na. Sabi to ekdom pura phulise. 1 kg bisi hobo. Sabi to ekta te sa. Eneka hoise. Laso nanglitum la Pak Anglong kisun pen karlu ahut lo. Yes. Neli dak pen nanglang bom lang ke. Oh. Nanglitum la chengnan kipi hedi. Laso pen. Chengnan Romi vangdong dum mati. Do. Laso ahut kipi kloi, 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 kloi. Wah. Laso kipi un la hedi. Anke men men pio atum ma laso hedi. Mane information pidetlo. Lalo. Laso ajo pio meyong, ajo pio bo. Ajo tho. Ajo pio ma ke ajo le latum hedi. Pudamdet, pudamdet kali. Kisuman ajo pio ke anerlo te hedi. Anerlo ta. Mane hai boi toi. Hai boi toi. Klem boi lo pule ni. Konama, konama, konama hedi. Laso ahut puri dun chilo. Pa puri chilo. Kachekrong ka jo pi jo. Anke neli laso alam karjulong lok pe di neli phu vi. Laphan chekdap, laphan chekdap hedi. Ko-an ne keso ji pu. Ko-an ne di laso ne di. Teri ka. Neli ko-an ne ti. Iya. Oh. Lasi hedi. Ning kachiduk lo neli. Ning chiduk lo di. Lasi neli hanthu ya di. Hanthu. Hanthu epeng man. Itu. Pise la TV ai anise. Ta. Aro ase, aro pasjon ase. Pise te. Ami keijon ase? One, two, three, four, five, six. Ba seven. Eight ase. Eight hoile to duijon to ami pora parte jai ase. Aro to thik ase dosto, next time te na, ako log kuribole, ekdom blessing tu ami khan ke di thakibi. Aro ami bi eneka video bhal pura dibo paribo karne ekdom blessing pura dibi full. Halo, khali sale nohobo. Thik ase? Sale nohobo. Sai kena boga kena, olop sai kena, boga kena, eneka na. Yes. Thik, comment di dibi da. Oh, yes, yes, yes. Like, like. Dekho to. Sabi na, sabi to. Hat to eko koribo nopara hoi ase. Oi. Hole bi. Thik ase, next time te log koribo. Bye bye. Bye.